Deg tiget n tismin i tusem tmeṭṭut ɣef takna-ines, texdem-as ayen ur iqebbel leɛqel. Maca, mi tettu yiwet n tɣawsa kan, ineqlab-d imir ssiḥr f useḥḥar. Tayi mačči d tamacahut kan i usedhu, tayi d tamsirt i ɣ-inefɛen merra deg tudert-nneɣ. Walit la vidéo alma d taggara, ad teẓrem amek i teḍra. Tamɛayt neɣ tamacahut n taɣaṭ yettwaseḥḥren. Azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d tamacahut tis xemsa i ɣ-d-iceyyeɛ Dda Malek Bessasi seg At Yeǧǧer, Tizi Wezzu. D yiwet daɣen deg tmucuha n Leqbayel n zik iwennɛen iččuren d lemɛani. Inna-yaɣ-d d tayi d tamacahut-iw taneggarut, umeɛna mazal nessaram ad ɣ-d-irnu tiyiḍ ma yesɛa. Ad k-nini tanemmirt, tanemmirt-ik d tameqqrant a Dda Malek. Nessaram ad k-ifk Rebbi tizmert d teɣzi n leɛmert, ad k-ibarek Rebbi ɣef tmucuha akk i ɣ-d-tceyyɛeḍ deg wayen iɛeddan. Ayaw tura srid ɣer tmacahut n wass-agi. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, ɣef yiwen urgaz yuɣ tameṭṭut ilhan, deg ṣṣifa-s d tucbiḥt tezyen, deg wallaɣ-is d tuḥrict tefhem terna temɛen. Lḥaṣun ttilin deg lxir tixyarin sɛeddan tiswiɛin yelhan. Dɣa teǧǧa-yas-d snat teqcicin d tucbiḥin d tuzyinin, udmawen-nsent ttfeǧǧiǧen amzun d ayyur n yiḍ 14. Baba-tsent acḥal i yefreḥ s yes-sent, ittḥibbi-tent, iḥemmel-itent, iɛuzz-itent am taṭṭucin-is s wacu isekked. Maca, mazal issaram ad t-id-irzeq Rebbi daɣen s uqcic, ibɣa ad d-isɛu mmi-s d win ara iwerten lmelk-is akked yisem-is deffir-s. Ɛeddan acḥal iseggasen, tameṭṭut-is tekkaw tɛebbuḍt-is ur terni kra. Argaz yugad ad inneqraṭ uẓar-is, ixemmem imir ad d-irnu fell-as takna, wissen d tin ara s-d-yarwen aqcic. Xerṣum akken i yexdem, iwwi-d tameṭṭut tis snat, irna-tt-id d takna ɣef tmezwarut. Maca ur d-iwwi ara s lexbar s tmeṭṭut-a i d-irna akka amek iga-tt. Ur iẓri ara belli d yir tameṭṭut, ul-is d aberkan, d tamedɣult, d m tismin, d m iḥeckulen, d m ssḥurat. Ay a baba, dduklent-d akk deg-s yir ṣṣifat. Lḥaṣun, tikkelt tamezwarut i d-ires usekkud-is ɣef teqcicin-nni i s-yessnen takna-ines kan, tufa-tent fazent deg ccbaḥa d zzin, tender imir deg-s tmes n tismin. Ur s-ifki ara ul-is nettat ad teqqim akken, takna-s ad tesɛu snat teqcicin d tucbiḥin d tuzyinin amzun d tisekrin. Tfuṛes imir tagnit mi s-d-iqqim uxxam iman-is, argaz-is mazal ur d-iqqil ara, tekker imir ɣer iḥeckulen-is. Wissen d acu d leɛqaqer-nni akk i tessexleḍ deg yiwen uberbur, tɛezzem-as-d, tesmar-it-id imir f uqerruy n takna-ines akked yessi-s. Din din teqqel takna-ines d taɣaṭ, yessi-s uɣalent d tiɣiḍaṭ neɣ d tiḥuliyin timeẓyanin. Tekker imir teqqen-itent deg waddaynin, yiwen ur tt-id-iẓri ala Rebbi. Taɣaṭ-nni d yessi-s msakit imir skernt-d akk ddunit s usbeɛbeɛ. Allah ya Rebbi Allah! Llant d imdanen deg teswiɛt kan akka uɣalent-d d lmal agugam, ur ẓrint d acu i d-iteddun ɣur-sent, ur ẓrint d acu i tent-id-ittrajun. Lemmi d-iqqel urgaz-nni yennejmaɛ-d ɣer uxxam, yufa-d tameṭṭut-is tajdiṭ iman-is, isteqsa-tt imir ɣef tmeṭṭut-is tamezwarut akked yessi-s. Tin terra-yas-d, tenna-yas truḥ axxam baba-s tewwi yessi-s. Argaz iqqim iwhem, yenna-yas amek i truḥ akka mebla ma tcewwer-iyi? Amek i truḥ kan akka ɣer uxxam baba-s mebla ssebba? Tin imir tuta-yas-d yiwen ukeddib kan akka deg uqerruy-is bac ad tt-id-qennɛit. Tenna-yas deg mi tuɣeḍ tewwiḍ-iyi-d axxam-ik, nettat tḥulfa amzun kkseɣ-as amkan-is. Ttwaliɣ-d dima tawenza-s neɣ agendur-is ikres. Ama ɣas mi ara yi-teẓẓar d nekk i iqeddcen deg uxxam, nekk i yettnawalen, i yessewwayen, i iberrzen, ttɣileɣ ad s-steɛfuɣ, ad s-sneqseɣ deg leɛtab. Nettat a ziɣ mačči akken ay ttfehmi-tt. Lemmi tezgelli teẓra-yi-d kan serseɣ taccuyt ad ssewweɣ imensi, tinna tuli-yas, teddem ticeṭṭiṭin-is, teṭṭef afus i yessi-s, truḥ axxam baba-s teččaḥ. Argaz imir yumen ur yumin, iqqim kan akken inḥeyyaṛ. Kra kan akka tesbeɛbeɛ-d taɣaṭ-nni deg waddaynin. Argaz iqqim iwhem, yuzzel ɣer waddaynin-nni issejba, yufa dinna taɣaṭ d snat yessi-s, tiɣiḍaṭ, nekni neqqar-as tiɣeṭṭen neɣ tiḥuliyin. Isteqsi imir tameṭṭut-is, nni-as ansi d-tekka taɣaṭ-ayi d yessi-s a tameṭṭut? Tin terra-yas-d, tenna-yas d imawlan-iw iɛzizen i yi-tt-id-iceyyɛen. Ifreḥ urgaz-is, nni-as ih, meqqar ad nessenfeɛ s-yes, ad neṛwu ayefki d wudi d ddhan. Netta ladɣa ur d-iwwi ara s lexbar belli d tin i d tameṭṭut-is tamezwarut, tiɣeṭṭen-nni d snat yessi-s. Ihi akken akken ttɛeddayen wussan d wuḍan, lammi d-iqreb lɛid. Nni-as a tameṭṭut, lɛid atan iteddu-d, ilaq ad sewwqeɣ ad d-aɣeɣ tisenɣit. Tameṭṭut-is tgezm-as akken awal, tenna-yas rju, tenna-yas ur d-ttaɣ ur ssexṣar deg lǧib-ik, ad nezlu taɣaṭ-ihin. Argaz inbeddal wudem-is iwhem, nni-as amek amek? Tenniḍ-d fkan-am-tt-id imawlan-im ad nessenfeɛ seg-s, amek tura tebɣiḍ ad temzel? Acuɣer akka i tbeddleḍ ṛṛay? Tin terra-yas-d, tenna-as: "Ay argaz, dayen ɛyiɣ deg-s, tɛetteb-iyi yerna deg-s tixeṣṣarin, efk-asent ad ččent, ad swent, berz-asent, yerna akka i nettnusu uṭṭan tṣeddeɛ-aɣ aqerruy-nneɣ s usbeɛbeɛ nettat akked yessi-s, cewwqent-aɣ iṭes, zlu-tt kan kkes-as akin iziɣer-is ad nethenna deg-s." Argaz-is ur ibɣi ara, yenna-yas: "Wali, wali udem-is nettat akked yessi-s ay cebḥent, xulfent merra tiɣeṭṭen, wellah ma hewneɣ-tt ad tt-zluɣ. Meɛna ma terra tmara ad tt-zzenzeɣ akken s yessi-s ad d-aɣeɣ s idrimen-is ikerri." S wamek i teqbel imir tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ma tezzenzeḍ wicqa." Taṣebḥit n wazekka imir, ikker-d zik zik, iɛell-as-d tamrart i taɣaṭ-is, iẓuɣer-itt-id, ṭṭafarent-d deffir-s snat yessi-s, d abrid ɣer ssuq. Netta ladɣa ur iẓri ara belli d tameṭṭut-is d snat yessi-s i d-iẓuɣer akken, ur iɛlim anida ara tent-yawi, ur iɛlim ɣer wani ufus ara d-ɣlint. Deg ubrid-is ɣer ssuq, iteddu, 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 armi d-imlal yiwet n temɣart. Teẓra-d kan taɣaṭ-nni d yessi-s, tbedd terwa-d axeẓẓer asmuqqel ɣer ɣur-s. Teɛjeb-as nezzeh, teččur-as tiṭ. Tekker-d tessawel-d, tenna-yas: "Ay tecbeḥ taɣaṭ-agi, ay tesɛa sser, ama ɣas irna ay teshel. Wellah ar deg wasmi d-cfiɣ ur ẓriɣ taɣaṭ deg ṣṣifa am tayi." Irra-yas-d urgaz-nni, yenna-yas: "D tidet, tecbeḥ terna teshel, am nettat am yessi-s." Yenna-yas: "Wwiɣ-tt-id ad tt-zzenzeɣ ad d-aɣeɣ ikerri i lɛid. Tameṭṭut-iw teqqar-iyi-d zlu-tt, nekki wellah ma hewneɣ-tt, ad ṭṭilleɣ udmawen-nsent kan ad irgagi wul-iw, ɣaḍent-iyi." Tekker terra-yas-d temɣart-nni, tenna-yas: "Awah, ad k-iniɣ, sɛiɣ yiwen ikerri, ṛebbaɣ-t-id annect-ilat s ufus-iw. D acu i tenniḍ a wah ad nembadal? Ad yi-d-tefkeḍ taɣaṭ-ayi d yessi-s, nekk ad k-d-fkeɣ ikerri-inu." Argaz-nni iqbel, yenna-yas: "Irbeḥ, d ṛṛay yelhan wayi." Win imir ifka-yas-d taɣaṭ-nni d yessi-s, teẓẓuɣer-itt ɣer wexxam-is, illan iqreb yakan ɣer dinna, kra kan akka, atta teqqel-d temɣart-nni, teẓẓuɣer deg ufus-is daɣen ikerri, tefka-yas-t-id. Iqqel-d imir sin sin deg uzgen n ubrid, ur ikemmel ara ɣer ssuq. Lemmi d-iqqel ɣer uxxam akken s ikerri-nni, testeqsa-t-id tmeṭṭut-is fell-as. Yenna-yas: "D lebdil i t-id-bedleɣ s taɣaṭ-nni wwiɣ akken. Lacka tameṭṭut d ikerri i iǧuzen d tisenɣit i lɛid, mačči d taɣaṭ." Tin imir teḍsa-tt-id, tenna-yas: "Ulac fell-as. Xerṣum mi tt-tekkseḍ kan f yiri-w ur tt-ssekdent ara wallen-iw, ur yi-tewqiɛ ara." Nettat ladɣa ur teḥṣa ara belli teɣli-d ɣer ifassen n widak ara d-inneqlaben fell-as. Axaṭer tamɣart-nni yewwin akken taɣaṭ-nni, tettidir nettat d mmi-s, d mmi-s d ilemẓi. Dɣa mmuten baba-s d yemma-s, ǧǧan-tt-id akken d lṭufan, d nettat i t-id-iṛebban lammi d-yimɣur. Ifka-yas Ṛebbi allaɣ ifessusen, iččur d tamussni, irna ifhem i tmeslayt iɣersiwen, lmal agugam, akken daɣen i yettwel i yessen timsal n ssḥur. Anagar i yeẓra jida-s neɣ setti-s tekcem-d kan akken s taɣaṭ-nni akked tarwa-s, iɛqel taɣaṭ-nni tettwaseḥḥer. Iɛna tagnit deg wacu i teffeɣ jida-s teǧǧa-t-id deg uxxam, iruḥ ɣer taɣaṭ-nni immeslay-as-d. Nni-as: "Amek? Tufiḍ iman-im da ɣur-neɣ neɣ tebɣiḍ ad teqqleḍ ɣer imawlan-im?" Taswiɛt kan isla-d i tmeslayt ibanen teffeɣ-d deg imi n taɣaṭ-nni. Tenna-as: "Ih, awufan akken ad qqleɣ ɣer imawlan-iw ay axir. Ttxil-k, in-as i jida-k ay terr." Winna idduqqes akka yennexṭaf-d, lameɛna ifhem timsalayin n ssiḥr, ifaq belli tettwaseḥḥer taɣaṭ-nni. Inna-yas: "Ihayen." Lammi d tameddit maḍi, mi teqqel jida-s ɣer uxxam, iruja lammi tɛelli imensi, qqimen ččan, deffir imensi imir immeslay-as-d. Nni-as: "A jidda, awah ad kem-d-ssutreɣ deg kra n tɣawsa, ay tt-id-tefkeḍ?" Terra-yas-d jidda-s, nni-as: "Niḥeqqa ad k-tt-id-fkeɣ, ih, ssuter ayen i k-yehwan." Nni-as mmi-s n mmi-s: "Bɣiɣ a jidda ay d-tefkeḍ taɣaṭ-ihin d snat yessi-s." Txezzer-d ɣur-s jidda-s, tenna-yas: "Fkiɣ-ak-tt a mma Ɛziz, d kečč kan ay sɛiɣ, awah i tcerṭeḍ tiṭ-iw ad k-tt-id-fkeɣ." Mmi-s n mmi-s n imir ifreḥ, iɛawed anda ara issers lferḥ-is. Lammi d taṣebḥit n wazekka-ya, ikker deg yiḍes kan iruḥ sin sin ɣer tḥanut, yuɣ-d tlata tqendyar, yiwet d tameqqrant, snat d timeẓyanin. Lammi d-iqqel ɣer uxxam, yufa-d jidda-s teffeɣ, tesɛu lecɣal, tettagem-d, tettruḥu ɣer tebḥirt, tqeṭṭu-d lecɣal n uxxam d wid n berra, deg mi ara teffeɣ taṣebḥit alma tuɣal-d tameddit maḍi. Mmi-s n mmi-s-agi ittak-as-d afus, ittɛawan-itt. Ihi, imi d-iwweḍ ɣer uxxam akka d-nenna, irra ɣer waddaynin-nni, ibra-yas-d i taɣaṭ-nni akked yessi-s ɣer wawen s uxxam, issers fell-asent tiqendyar-nni, iɛezzem-d akk fell-asent d acu i d-iɛezzem, iqleb-asent-id imir s uɛrur. Taswiɛt kan s lqudra n Ṛebbi qqlent-d akken llant d imdanen. Taɣaṭ-nni teqqel-d akken tella d tameṭṭut deg tazwara, akken s ṣṣifa-ines d tacebḥant, telsa taqendurt-is, tiḥuliyin-nni timeẓyanin neɣ tiɣeṭṭen-nni qqlent-d daɣen akken llant d tiqcicin, d tuzyinin, d ticebḥanin, s tqendyar-nsent i sent-id-yuɣ akken ilemẓi-yi. Tefreḥ imir tmeṭṭut-nni akked snat yessi-s lferḥ d ameqqran, cekkren-tt ilemẓi-nni akk ɣef wayen i sent-ixdem. Iɛedda imir ilemẓi-nni, yesteqsa tameṭṭut-nni, inna-yas: "Ḥku-yi-d tura tadyant-im amek teḍra akka, d acu i kem-irran kemm d yessi-m d tiɣeṭṭen?" Tameṭṭut-nni imir terra-d anehhit annect-ilat, Tebda imir teḥka-yas-d tadyant-is amek teḍra deg tazwara alma d taggara. Lemmi tfuk tameslayt, ilemẓi-nni yenna-yas: "Ad ixdeɛ Rebbi wi ixeddɛen, ur ttaggad ara tura, aql-ikem deg laman." Ifka-yasent imir, ččant swant, syin akkin issuli-tent ɣer teɛrict. Nekni ɣur-neɣ deg temnaḍt-ayi-nneɣ, taɛrict d taxxamt-nni ɛlayen i d-izgan nnig waddaynin. Waqila waytmaten-nneɣ n Leqbayel anda nniḍen qqaren-as tadekkant. Xersum inim-aɣ-d kunwi amek i s-teqqarem deg les commentaires. Lemmi d taṣebḥit n wazekka-ya, tuki-d jida-s-nni, teldi-d allen-is kan, twala-d mmi-s n mmi-s akked tmeṭṭut d snat yessi-s beddent zdat-s ṭṭallayen-d ar ɣur-s. Oh, tewhem, tenna-yas: "Wa anti llant ya mmi?" Mmi-s n mmi-s irra-yas-d, inna-yas: "Tgi, d taɣaṭ-nni d snat yessi-s i yi-tefkiḍ iḍelli." Tamɣart-nni ur tumin ara, tenna-yas: "Ah, icaṭ ur ttbeẓẓim ara fell-i." Win imir ikker issefhem-itt-id. Inna-yas: "Taɣaṭ-nni tbeddleḍ akken s ikerri a jida, mačči d taɣaṭ, d tameṭṭut, d tayini." Isxeṭ-itt-id Rebbi s yiwet n takna, d taɛdawt n Rebbi, d tamcumt, d taseḥḥart. Tehbez zzis deg tismin, tɛedda tseḥḥer-itt d taɣaṭ nettat akked yessi-s. Iḥun Rebbi ɣlint-d deg ifassen-nneɣ, nekk i fehmeɣ deg temsal-ayini, iweffeq-iyi Rebbi, rriɣ-tent-id akken llant, akken tettwaliḍ tura. Jida-s mi tesla tadyant-is tɣaḍ-itt nezzeh. Tenna-yas: "Akka ɛad meskint yeḍra did-s akk lbaṭel-ayini. Ur tuhwan ara tmeṭṭut am ta ad iḍru did-s wakka. Ttxil-k aɣ-id-tezweǧ did-s ad tt-testreḍ." Mmi-s imir iqbel yuɣ-itt, wwin-d ccix ɛellen tameɣra, ɣas akken tugar-it cwi deg leɛmert. Ma d yessi-s n tmeṭṭut-nni, irra-tent amzun d yessi-s, iḥuder-itent, ixdem-asent lxir d leḥsan. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, tameṭṭut-nni mazal lɣiḍ izdeɣ ul-is ɣef wayen i s-texdem tseḥḥart-nni. Ur tezmir ara ad tettu. Yiwet n tṣebḥit n wass seg wussan n Rebbi, tameṭṭut-ayi teddem-d acmux-is, truḥ ɣer tala ad tagem aman akken tuɣ tanumi. Mi tetteddu deg ubrid, temlal d urgaz-nni-ines amezwar. Argaz-nni-ines, anagar i d-ires usekkud-is fell-as, iẓra-tt-id iɛqel-itt. Idhec, icerreɛ ɣur-s allen-is. Tenna-yas: "Yerra-d fell-am Rebbi ar d kemm aya. Anda telliḍ akk deg wayen iɛeddan? Anda teffreḍ? Anta lqaɛa i kem-isbelɛen? Kkiɣ-d akk fell-am ddunit s useqsi, zwareɣ deg uxxam baba-m, nnan-d ur d-tusi ara ɣur-neɣ." Tameṭṭut terra-yas-d, tenna-yas: "Ih, anef-as kan, awah ad teẓreḍ i yeḍran yid-i, kečč ur teɛlimeḍ. Qqim ɣer lqaɛa, efk-iyi-d tameẓẓuɣt ad k-d-ḥkuɣ." Temla-yas-d imir akk ayen yeḍran yid-s. Deg wasmi i s-d-iwwi takna-nni-ines tamcumt, armi d asmi tseḥḥer-itt tuɣal d taɣaṭ akked yessi-s, almi d asmi teqqel akken tella. Argaz-nni iqqim imir iwhem, iggumma ad yamen. Yenna-yas: "Ur kem-ttamneɣ ara alma tewwiḍ-d wayi i kem-d-irran akka." Tenna-yas: "Yya dduḍ yid-i ad k-t-id-ssekneɣ." Tedda-d yid-s armi d tawwurt, tenna-yas: "Rju da." Kra kan akka, iẓra-d tamɣart-nni imi i ibeddel taɣaṭ-is s ikerri, iɛqel-itt, icfa fell-as. Akken kan itteddu ad as-d-immeslay ad tt-isseqsi, ataya yewweḍ-d ilemẓi-nni, mmi-s n mmi-s. Ilemẓi-nni imir issefhem-d akk tadyant n tmeṭṭut-is amek teḍra. Yenna-yas: "D tameṭṭut-ik tis snat i s-tewwiḍ d takna i tmeṭṭut-ayini, d tin i tt-iseḥḥren nettat akked yessi-s, yeḍra did-sent akk wakka." Yenna-yas: "Meɛna iḥun Rebbi teɣli-d ɣef ufus-iw, ssneɣ akk tiɣawsiwin-ayi n ssḥur, iweffeq-iyi Rebbi, rqiɣ-as-d, kkseɣ fell-as ssḥur-nni, teqqel-d akken tella." Ass wamek imir i yumen urgaz-nni, iɛedda yenna-yas i tmeṭṭut-nni: "Kker tura fell-am ad tedduḍ ad teqqleḍ axxam-im." Tinna thuzz aqerruy-is tegguma, tenna-yas: "Ala, ur tedduɣ ara." Tenna-yas: "Tameṭṭut-ik d messḥur, d yir ay tella, d lmuḥal ad qqleɣ ad idireɣ yid-s. Aql-i lḥemdullah ufiɣ laman ɣer urgaz-ayi, uɣeɣ-t, d netta tura i d argaz-iw." Argaz-nni amezwaru issken imir i uqerruy-is, tura i d-iwwi s lexber s lbaṭel akk yeḍran yid-s, d netta i d ssebba. Inneḥcam irna yendem nndama tameqqrant. Iččur-d imir wul-is, ttafwaren-d idammen-is deg leɣcawat d zzɛaf. Yenna-yas: "Ihi surfet-iyi ad ken-ǧǧeɣ da, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ amek ara s-xedmeɣ i temcumt-ayini, ccmata-yi mi xedmen akk akka." Tenna-yas: "Ala, ur s-xeddem kra, ur d-sskun ara zzɛaf-ik. Efk-iyi-d tameẓẓuɣt ad k-d-iniɣ, illa d acu ara s-xedmeɣ, i nekk imi texdem ccer d nekk ara d-irren ttaṛ." Tessefhem-it-id imir s lɛefsa ara s-texdem, tenna-yas: "Rju kra n cwiṭ daɣ tewwurt ad d-qqleɣ." Tekcem ɣer uxxam, tefka-yas-d abuqal n waman i urgaz-nni-ines ilemẓi, irqa-yas-ten-d, tewwi-yas-ten-d i urgaz-nni d-ittrajun akken ɣer tewwurt. Tenna-yas: "Ahnaya waman, irqa-yak-ten-d urgaz-iw. Mi ara tawḍeḍ ɣer uxxam, efk-as-ten i tmeṭṭut-ik ad ten-tsew mebla ma teɛlem, ilaq ad s-tḥeyyleḍ. Meɛna ɣur-k ad tessekneḍ zzɛaf-ik. Err iman-ik am akken acemma ur iṭri, mulac atan ad k-tfiq. Mi ara hen-tsew atan ad teqqel d tafunast, tawiḍ-aɣ-tt-id ɣer da, zzenz-aɣ-tt-id, d nekkni ara tt-yaɣen." Inna-yas: "Ihayen, wa d ccɣel-iw, kkes aɣbel." Iṭṭef imir abuqal-nni n waman yerqan, iruḥ ssin ssin ɣer uxxam-is. Dɣa yufa-d tameṭṭut-nni-ines tamcumt tessewway-d imensi. Iqqim imeslay, ittnecraḥ did-s, lemmi ččan imensi, tira tesmir aman kan, iṭṭef-as afus-is. Issken-as-d abuqal-nni d-iwak n waman irqan. Nni-as: "Awah, ad teẓreḍ a tameṭṭut, wwiɣ-d kra n waman deg yiwet n tala. Ay bninit, ay ẓidit, awah, ad n-tesweḍ ur n-tregguḍ ara. Deg wasmi tluleḍ ur teswiḍ am wiyi. Imi ɛzizeḍ fell-i, imi hen-d-wwiɣ ɣef ddemma-m." Tecleqf-as imir abuqal-nni n waman, terwa sgerger zi-sen. Din din ur tɛeṭṭel ara teqqel d tafunast, terwa smuhri. Armi d azekka-ya izzuɣer-itt-id ɣer uxxam n tmeṭṭut-nni-ines tamezwarut. Dɣa tedda ad tt-id-txelleṣ-it, netta yegguma ad iṭṭef lexlaṣ. Yenna-yas: "Fkiɣ-am-tt, xdem zzi-s ayen i m-ihwan." Ssin akkin, tameṭṭut-ayi tenna-yas imir i urgaz-nni-ines ilemẓi, tenna-yas: "Ruḥ ad tsewwqeḍ ɣer ssuq, ad ɣ-d-taɣeḍ yiwen wezger." Lemmi d-yuɣ azger, rnan-tt-id ɣer tfunast-nni, tteqqnen-asen azaglu, tkerrez s yes-sen tmeṭṭut-is. Tettɣerriz-asent imir i tfunast-nni, aweqt i tekka kan akka ad s-tefk tiyita s wanzel. Mačči d ttar kan akka aderɣal i tebɣa ad terr, maca tebɣa-yas ad txelleṣ ɣef wayen akk i texdem. Ma d argaz-nni amezwar mi yeqqel ɣer uxxam-is, yufa-t d ilem, istewḥec, indem ɣef tmeṭṭut n lɛali i yesruḥ deg tazwara. Iwwi-d tura s lexber, ilmed-d aṭas n temsirin deg ddunit. Tamezwarut, tura i d-iwwi s lexber belli ṭṭmeɛ issexṣar ṭṭbeɛ, d ṭṭmeɛ n uqcic-is i sruḥen gar ifassen-is tameṭṭut amzun d agerruj. Iwwi-d s lexber daɣen ddɣel d tismin ma kecmen ula teswiɣen-tt. Lbaṭel daɣen ur idum ara, akken bɣu iṭul ad d-yas wass ad d-ibin, ad d-ittwikcef. Tameṭṭut-nni-ines tamezwarut mi teẓra d ayen i steɛṛef s lɣelṭa-ines, tusa-d alma d ɣur-s, tcewwer-it ad s-texṭeb tameṭṭut ilhan d wacu ara ikemmel ussan-is, ad irnu ad d-isdakkel yessi-s ɣer ɣur-s. Lackka yefka-tent lḥal i baba-tsent mi yedder, mačči i urgaz n medden. Xersum akken ay teḍra. Tewwi-yas-d tameṭṭut n lɛali, yelli-s n tfamilt, irra-d snat yessi-s ttilint ɣer ɣur-s, iqqel-d uxxam-is akken illa, iqqel-it-id rruḥ, iččur-d d lfuruḥ. Ma d tameṭṭut-nni tamezwart teqqim ɣer urgaz-is ilemẓi, iɣrem-as-d Rebbi akk ayen teṣber d wayen tesɛedda. Tufa-d axxam deg wacu ara tili deg talwit, d urgaz ɣer wacu i tufa laman, ɣer wacu i tufa leqder d win i s-ifkan azal. Qqaren-d yakan imezwura, amayaf wi xedmen kra t-yaf, ma d win iṣebren, yal ccedda teṭṭafar-itt-id talwit. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, ḥkiɣ-tt-id i uqeṣṣer, awfan akka d agazu n ttmer, ad t-nečč akka nhedder. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma yessetma, imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-yi, ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Ma d widak i d-ifaqen tura kan i la chaîne-nneɣ, ad ken-sɛelmeɣ belli la chaîne-nneɣ s teqbaylit teččur d timucuha, d tinecraḥt, les blagues, tussna, ssutret kan deg les vidéos iɛeddan ad tafem kra yellan. Ma iɛjeb-awen leqdic-nneɣ, i wakken ara nkemmel ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen kan, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.